Hello, my lovelies. God bless you now. Thank you for coming again. Thank you. So today I bring una this one from Regina husband. Regina husband side chick from Zimbabwe. This beautiful Oyibo lady. She finally dumped Ned. She finally said, "Ned, I am not interested again. You are too old for me. I don't even know what I was doing with you. Yes, you bought car for me. Yes, I ate your money and you too. You hit me too. You eat me, I eat you. I am not interested. I don't want to marry old man like you. Regina can marry you. She don't know what she want. Me, I can't marry you. I'm only there because of the money. You gave me all what I wanted. You bought everything for my families. So now I am not interested, my dear. You can carry on." People say, "Why? Ned get all the money she wants. Why she go dump Ned?" Everybody dey complain now, say why she go dump Ned. Now I say, Nigerians, I beg, make we dey happy. Even if Ned wan marry again, we get plenty women now. For this my platform, many women plenty. Why e must be for another country? No, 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 no. Our women never marry finish. Make dem first marry the one wey dey our country first. Husband scarce. Person like Ned wey get plenty money like this. Everybody dey look for am. Even people wives. People wey don marry their wives finish. Their wives too, they still dey put eyes for Ned body. Na im Ned go come carry all those riches, all those fine body and fine face, go another country, go marry. No, we want him in our country. Our sister, our Zimbabwe sister, thank you for sacking him. Thank you for dumping him. Thank you for telling him say you no want again, please. Because this husband is a community husband to Nigeria. We, the internet in-laws, we are even crying when he met you. So now that you have proved to everybody that you are not interested, Ned is not your class, or you don't want him either. Bikonu, God bless you. I don't know if you understand Bikonu. Bikonu means una please o, means please o. Bikonu, I dey beg you and your family members wey dey chop Ned. That is the reason why I say Bikonu. If it is only you, I will say Biko, one name wine. But it's Bikonu. Because I know it's you and your family will be chopping Ned. Una don already chop am, but thank God Ned is like river. Nobody can hit him dry. The money is there. If you come, you will eat and eat and go. Other women will come and eat and eat and go. The money never dry. Hi, Abasimbog. Ned, you are a billionaire. I want to be like you. Ned Nwankwo. Ned Nwankwo. My people, this na the breaking on Ned girlfriend or wife to be, the number 7 wife to be, dumped Ned. The lady said she is not interested again. Say Ned is too old for her. Ned say Ned too dey dress like farmer. Every time one shirt, every time one trouser. E no dey even dey baff sef. Ned, you see wetin I tell you? I tell you say this your strong strong face and one one t-shirt go put you for trouble. Try to dress well, smile, put perfume, even if na Regina armpit roll-on, use am. No dey do like farmer. You are a big man. You say Coco Mama too dey talk. Today nko, you want to marry yellow yellow wife and you no wan yellow like them. Look for all these our ladies wey dey sell organic product of cream. Buy their packages or pack. E no cost one 20,000 or 40. You buy two, e go last you before you go out to look for women. Because as you just dey now, you no like your color, you black, but you like to dey go out with yellow yellow women. Then make sure you reach their standard. Okay? No be say every time they see you look like a truck pusher or farmer or bus driver, being a bus conductor. E no good now. And you like to go for classic women. No be say, my people, Ned don suffer for women hand o. So women now don dey reject Ned despite his money, his popularity. Ned now is a famous husband in the Nigeria society. People are rejecting him now. That's nice. At least make dem let am know say all women no be the same. See how old this lady she's looking, this Zambia lady. Is it Zambia or Zimbabwe? Where is she from? Zimbabwe. I heard she's from Zimbabwe. Her name is Felix. See how she's looking. She's old. Probably maybe she's up to Ned age. But Ned just admired her because of her color, because Ned likes yellow women. So now she has stood up, said, "No, I don't want no more. Ned, you are not my class." Abasimbok. Now dem sabi, dem like make dem marry, dem like make dem no marry. No concern me. Women plenty for Nigeria anyway, like I said. They want Ned. So, and many of them dey on internet, they come out, they cry publicly, say, "Ned, please marry us. Ned, please, Ned, please." Many, more than three, and they are celebrities. They are celebrities, more than three, and they are fair ladies. They get am for back and front. So I don't know why Ned don't want to focus on the women in Nigeria. They are looking for him. They are dying to meet him. But Ned just dey go for cross country. He like to go carry another country. Before you know, now he go go bring Chinko women, Chinese women, Chinko now they call them. Go go bring them come in the name of dey find yellow lady. And him no yellow, na him dey find yellow person. Anyway, jare, once again, congratulations to Regina mom. Regina bought her mom 15 million worth of, wow, this car, 15 million naira. Regina bought this car for her mom on her birthday. Mama Regina, you deserve it, jare. This na every mom's prayer, every mother's prayer. May they eat the fruit of their labor. May they live long to rejoice and celebrate with their children. This is what everybody wish for as a mother. This is our prayers, our dreams, our desires. May God help us. We women, we all eat the fruit of our labors. Amen. I am sorry, my voice dey somehow. I just woke up, so the voice still dey sleep. But thank you for watching. God bless you. This is not my real voice, so if I relax well well, I go come bring my real voice come back to life. Thank you. Love you so much. Bye.